Fungkaham joto rangsakni takuk bukuk song tai ani joto khakaham lukurokno hamjakma tai norokno chibai fungkasang jorani tini norok nibuskango Facebook live pai kaisa kaini kok kisa clear kaine nei haino haima faifika mia horo ang kaisa Facebook o post khaikya je ani sakao AI by edit khaine kabangma photos rok viral khaijaki circulate khlaijaki tongo spread khlaijak tongo bonoti kabangma lukurok abonotui khak hamjagui abonotui dukhu nangjagui borok sunghorka tai ang kabangma borok bai kokduk ni bisingti bo kurungkha tai kok bo salaikya bonotui no thaisa thaini kisa clear khaisini hnei tini ang haino hai Facebook live o norok joto lukurok ni buskangma ang ma phaikya naidi je obo haimia ang je Facebook o post khaimani pore anga jaga saka je legal actions ang naharnai je borok phano abo hai khlainai rokno AI bai khai photo edit khai ani kokno hamyaga prochar khaijak tongo chayaka prochar khaijak tongo boni pore ang saka Facebook tui je legal action no ang nongkhonai FIR khlaijak nai boni ulo je bororok amti hayo involve ungei edit rok khlaya ba hai viral khlaikya borok no khut ana phun rok khai kokduk bai kurungkha borok bo abo mazak ko khaimani haino phatra kahike khlaimani tai khlaimani pore boro abo hayinga nangni borok bo saiman liya tai boro ana khomar bo sankha na karmung bo sanka boni pore ang abo hai na karmung ro borok sanmani pore ang haino hai saka next time rogo abo hai rogo jate involve tang thu haisi nainegi tabuk ni jora angkai AI ni jora balai khai danger tai abo ekdigi sini bagai social media ni je erawo abo onek kisu sini bagai advantage tongo disadvantage tong haisi bonono ang sanani musungo joto lukurok no obo hai AI rok ni bisingte kabangma photo edits khaye borok ni reputations kaisa borok ni image no nosto khlaijak tongo borong sobo hai rok viral ni kabangma jaga kubuni states rogo sung suicide rok khlaima rok nugu haisi so AI ni o irawo obo hai rok like danger kaisa ni proti majak khaipano sung haino phatra babe sung fun khaine ni bagi abu khlaipano tai kaisa ni baga abu hoito serious ni thango jorawo so abu rokno sung blaike limit do toniwi abo hai khlaina ni nango ngorok nukna jorawo prime minister modi rok AI ni bisingte malaijak rok nugu Donald Trump rok AI ni bisingte malaijak rok nugu obo haikino nini Elon Musk rok AI ni bisingte malaijak rok nugu ba kabangma actor actress rok malaijak nugu kintu abo rokno misuse khlaya kar kaisa limit toniwi abo rokno sung khlaike sawo gai ang obono sanan mo so je kono borok je involve ungnai rok ang bongni bumung rok to naglakha kintu borok bo khub dukhito nakarmung sanka je abo borok haino fun ni bagai mazak ni bagai je khlaimani abo hai viral ngai thaka haisi entai ang kubuni lukurokno bo ang koine ni musung haisi BJP khayu hunei motha khayu hunei IPF ti khayu hunei Congress CPM khayu hunei tai kaisa kubuni borok ni party tai kaisa kubuni party ni tangphang ba tai kaisa party ni samung khainai hunei no sung aborokno sujuk naitugui advantage nawi aborokno viral khai hamya bumung prochar khainani naikhanke abo last digi sini society ono hamyang nai sini society ono nostong nai haisi যেহেতু সিনি তিপ্রা সার
Blaikai tabukbo sini right stock mania ko jungjalo klaijak ojorao sung thansaka fight khayei bahike sini tiprasani hamkrai tubimano tiprasani je long pending demand rokno sung bahike tubimano bonoti se sungsai toklai tongmani jorao kaisa te kaisa hamya silsawi leaders ni sakao hamya blame khayei obahike fake rok sung khlai judi khlai tongkhangke abo angkai khakhayo sini tiprasani hamkrai no kominai haisi tiprasani hamkrai no khosornai to boni bagino ang sanani nayo kebono ang live jate bunibo no strong yana tui puila ang wan sumani legal actions nanai hine boni pore ang saiman kha jotoni no live tongoba mistakes ngui no mano one chance ng thai waisa jora thai boni bagai haino hai abo rokno tui no ang no rokno tini ani rangsak ni luko rokno haino hai Facebook live ni bisingte thaisa thaini kok sasini hne ang ma phaikya haisi je bororo obo hai rogo involving tongmani abo rok blaike chaya haisi norok nukna kabang ma jagao AI bai edit khaye sometime AI ni photo ekdom real hai ngino nukhung kaklai marok sung nugu nukhung walai marok sung nugu kaisa te kaisa organization no kaisa te kaisa ni proti trust kring thamani sungnugu kaisa te kaisa ni sako blame khaile mani sungnugu so aboro go involve yana tui sungjate AI jehetu kahamni bagi bo sung utilize khaimanu advantage nai manu ka o kahamni samungo khlaitini sung involve bangkhang chawo naki hamyara go involve ngai tebo sini sak no nosto khaikya ga blaike chaya haisi boni bagino ang Facebook live fai kisa sawon hne lokorok ni thani phaimani tai je ani photos no ba haike AI ni bisingte je viral khai tongmani borok bojate views arao ba hairo ta khlaijathu borok no bang poijawo request khaijawo kai je boror aborok no spread khai tong viral khai aborok no joton stop phaile man khai jawo ang nijup ani Facebook post ni delete khai risinai jehetu abo je accuse je borok abo hai involve nai borok ni jino phone rok khai bongni nakar mung sanka bongni kha dumani koihorka da boni bagai baskang ni salo jate obo hai ro ya khaino jaw haisi karon AI ni bisingte kabangma hamya jinis ngi thangmon haisi tabungni jorabo para tongne lukurok to amsuk saimania para tongne lukurok hoito asuk advance ingya ga o AI be sanamjak no phunu ka hanga hoito bakso bora abono poito chawi je trust khai tongmani abu bukha baimano haisi and sini specially dofa te hani samung khai tongne rokni onek responsibility tongo samung tongo jorawo sung election ni campaign time rowang kabangma borok photo rok bujaknani phaikyang kai sung photo rok bujago bonono misuse khai obo hai khai tongphang kai to blai chaya karon as a representative ungai elected members ungai jaga jaga thayo sung lukurok bai malayo lukurok ni hamjakma mano kai lukurok bai sung mangpli rok bo nawo o mangpli rok ni bisingti misuse khaikyang ka bo blai khai chaya ungo kai boni bagina ang mas hawo jate abo hai rogo misuse rogo involve ungya karei sung oboro haksal tong haino jawo kai taibo norok no ang koje jawo je obo hai rok no false allegations klai spread khayawi tong lai kheno jaw blai kya hambai ti prasarok te ba ayu blok thung baskang ni salote bu kaham kereng khai tong baidi te ha dofani bagi ja khlainya nangmani sung baskang ni salote bu thansa palbak sakai khlaiye ti prasano te ba ayu blok ronani ti prasa dofana ayu blok ronani sung jotono macai to lainnya hambai